Hai ripengrang, na·simang sakantikon changsate rimchaksotenga ia gitalgipa video-ona. Na·simang nirangenga ia A·chik Dream Teer YouTube channel-niko mo. Ripengrang, ian 6ta sal somoirangni ja·mano video-ko tariatenga. Ian mijanti gimikode na·simangna video-ko anti gimikan tarina gita somai man·jaha. Somai man·jamanide anga ian gususoldi dakemina na·simangna video-ko tariatja. Uni gimin ripengrang, da·alni bakoni na·simang salantian regularly niksona gita man·taigenok. Na·simangni target baksa meligenchim ong·ode nigrikemina kal·angna gita man·taigenok mo. Jeba ong·china ripengrang, da·alni date tarikko name dake nirangenba, da·alni bako na·simang nigrikemina kal·angna gita man·gen ne. Da·ode da·alni date tarikde baita ong·enga, ia 24 ja 11 2025 mo. Ripengrang, ian 24 tarik knalni bakona video-ko iatamon tariatenga. Jedakode na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode nigrikemina kal·chinanigipa mo. Da·ode skanggipa da·alna ra·baenggipa common number aro hit number-o baita baitarangko ra·baenga mo, uarangko nirana skang, mijalni gita first round, second round mo, sorry, mijalni gita ninga, ian Sonibarni gita mo, 22 tarikni gita bang·gija nirachengna. Da·ode ian 22 tarikko ebalo baitao kal·angaha. Ian first round-o ian 39, second round-o, second round-ko niatgenchim ong·ode ian 34-ko kal·ataha mo. Ripengrang, ian na·simangna da·suo agangimin gita antigimik mijantini bakode video-ko tariatna gita man·jaha ne. Jeba ong·china ripengrang, ian da·alna ra·baenggipa common number aro hit number-o baita baitarangko ra·baenga, uarangko somaiko ruide jakkalgija joljol niranggen mo. Ripengrang, na·simang antigimikan da·alni bakoni na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode nigrikemina kal·angna gita man·taigenok ne. Da·ode jeba ong·china ripengrang, da·alna ra·baenggipa common number-o baita baitarangko ra·baenga, na·simangna sulsul dakemina mesokatenga. Na·simang name dake nirangemina na·simangni target baksa meligenchim ong·ode nigrikemina kal·angna gita man·taigen ne. Da·ode skangbao baitako ra·baenga. Ia common number-o skangba ia 42, ia 42, 42, degimin ian 97, 97, 97, degimin ian 23, 23, aro ia mingsa 07 ne, 07. Ripengrang, da·ode ra·baronga gita na·simang ia common number-o guti mingbriko select ka·emna ra·baraha mo. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang name dake nirangbo. Ia skangbao 42, da·ode ia 97, iara 23, iara 07. Na·simangni target, na·simangni jumang baksa meligenchim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna common number-o ra·napemna on·atenga, na·simang ia mingbriko da·alni bako nigrikemina kal·angina gita man·gen ne. Da·ode ia mingbrionikoba ra·engon na·simang ulta pulta dake ra·na gita gualnabe. Maina number-de ultasa, bang·batasarangon ultaeba kal·ataia mo. Bang·a bang·gijanide an·chingde unigimin ra·engon ultaede kal·telna nangao ga·akaia ne. Da·ode unikode bako mancha kal·batnangia badiakba important ong·batenga inemna chanchinaba donga mo. Ripengrang, angni hisap target-ni gita na·simangna ianiko minggni choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumango meligenchim ong·ode, ia common number-onikode ia 42-koming, ia 23-ko bang·bat kal·e kal·angina gita man·gen ne. Diba na·simangni target, na·simangni jumango ia aganatenga ripengrang, ia 97 ong·ja ong·ode, ia 07-sa nambatengachim ong·ode mo. Anga jeko kal·batchina gita na·simangna on·atenga, uako galpilemangba, ba normal-o kal·emangba mo. Na·simangni target, na·simangni jumango badiakba ia mingbrini melenga, jekoba an·tangtangan nigrikemna batkale kal·atna gita man·aigen, na·simangni target-o melenggipako ne. Da·ode na·simang inikode name daken, sorry, ma·singenokba mo. Da·ode ian hit number-o baita baitarangko ra·baenga, ripengrang an·ching joljol nirangskagen. Da·ode hit number-ko nirangskang, na video-ko like ka·kujagenchim ong·ode video-ko like ka·atbo. Aro jejerangan gital ong·e niengachim channel-ko subscribe ka·kujaengachim ong·ode, ripengrang subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Jedakode angni gitalgipa video upload ka·atengon na·simangni phone-ona joljol notification-ko man·sona gita man·gen mo. Da·ode ia hit number-o baita baitarangko ra·baenga, na·simangna apsan dake sulsul ianikoba mesokatenga. Name dake nirangemna na·simangni target-o meligenchim ong·ode, ia hit number-onikoba nigrikemna na·simang kal·angna gita man·gen ne. Da·ode skangbao baitako ra·baenga, ian skangbao 47, ia 47, 47, aro ia 29, 29, aro ian 62, 62, aro ia chi mingsa on·atenga. Ian 73 ne. 73. Ripengrang, da·ode apsan dake na·simangna ia hit number-oba. sorry, mingbriko select ka·emna ra·bataia mo. Da·ode ian bade bade ong·e ripengrang na·simang inikoba name dake nirangbo. Ia skangbao 47, da·ode ia 29, iara 62, iara 73. Na·simangni target, na·simangni jumango melengachim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna ia hit number-o ra·napemna ong·atenga, ripengrang ia mingbriko da·alni bako nigrikemna kal·angskana gita man·taigen mo. Da·ode ianikoba na·simang gimikko ra·engon, uteede ra·na gita gualnabe. Maina by chance-o uteemna kal·atgenchim ong·ode, sana loss, na·simangnan loss ong·gen mo. Unigimin an·chingde number-kode bang·a bang·gijende uteemna kal·na nangao gakainigimin na·simang uteede ra·na gita gualnabe ne. Da·ode ianikoba na·simang bako mancha kal·batnangia badiakba important ong·batenga inemna chanchinaba donga. Angni hisap target-ni gita na·simangniko mingni choose ka·emna mesokatenga ne. Na·simangni target-o, na·simangni hisap ba jumango melegenchim ong·ode, ripengrang ia hit number-onikode, ia 47-koming, ia 62-ko bang·bat kal·e kal·angniskana gita man·gen mo. Diba na·simangni target, na·simangni jumango, ia 29 ong·ja ong·ode, ia 73-sa nambatengachim ong·ode, anga jeko kal·batchina gita na·simangna on·atenga, uako galpilemangba, ba normal-o kal·emangba mo. Na·simangni target, na·simangni jumango badiakba ia mingbrini melenga, ripengrang an·tangtangan nigrikemna. Na·simangni target baksa aim ong·enggipako, mingsa ong·oba, mingni ong·oba, choose ka·emna na·simang bat kal·e kal·atna gita man·aigen. Maina an·tangni name nikani gitasa na·simangna choose ka·emna on·atenganigimin, na·simangni target-o melejaengachim ong·ode, na·simang kal·gijaba dronatna gita man·aigen mo. Diba na·simangni target-o meleskaenga ong·ode, anga jeko jeko na·simangna kal·batna on·atenga, ripengrang na·simang hit ka·emna, da·alni bako kal·atenina gita man·gen mo. Da·ode ianikoba na·simang maidake dakna nangia, maidake dakna nangjaenga, name daken ma·sing nokba mo. Da·ode ian jerangan na·simang house ending-ko kal·engachim, house ending-o baita baitarangko ra·baenga. Somaiko ru·ute jakkalgija, joljol nirangskagen. Da·ode ra·baronga gita na·simangni ia house ending-o guti minggniko select ka·emna ra·baraha ne. Da·ode ian baita baita ong·e ripengrang na·simang ianikoba name dake nirangenma. Na·simangni target baksa melegenchim ong·ode, na·simang nigrikeming kal·angna gita man·gen mo. Da·ode ian house ending-o baita baita ong·enga, ia 2, 2 aro 7. Ripengrang na·simang jerangan salantu house ending-o block ka·emna kal·engachim mo. Da·alni bako na·simangni target jumang baksa, ia 2, iara 7 melengachim ong·ode, watpakgija na·simang block ka·emna kal·angna gita man·taigen, ia 2 aro 7-ko ne. Diba na·simangni target-o, na·simangni idea-o melejaengachim ong·ode ripengrang na·simang kal·gijaba donatna gita man·aigen. Diba na·simangni target, na·simangni jumang baksa meleskaenga ong·ode, na·simang jerangan salantu house ending-o block ka·emna kal·engachim ripengrang ia 2 aro 7-ko da·alni bako watpakgija block ka·emna kal·angna gita man·gen mo. Nimna, ian na·simangna niganatia, ian da·alde antini skanggipa sal mo, Sombal sal ong·anigimin ripengrang na·simang kal·engon normal-o kal·e nichengbo. Maina target-rang maidake kal·baenga, maidake kal·bajaenga mo. Idea-rangko name dake ma·sija. Unigimin ripengrang, na·simangni target baksa melegenchim ong·osa, jeko jeko anga on·atenga, kal·aibo, na·simangni target baksa, sorry, melejaengachim ong·ode, na·simang kal·gijaba donatna gita man·aigen, ba normal-o kal·chengnina gitaba man·aigen mo. Da·ode na·simang gimikkon maidake dakna nangia, maidake dakna nangjaenga, name daken ma·sing nokba mo. Digimin ian da·alna ra·baenggipa house ending video-de iasan ong·aigen. Na·simang sakantikon video-ko bon·e aro chakchike nisoanigimin mitela. Na·simang sakantinan best of luck.